Welcome to Batenga Ambani. Come Dagla Nwani. Come Nyiku. Yimtisela swilo swa proper. Baten gambane Kobore le tatana Kote se le tatana Kobore le tatana Baten gambane Hello guys, I'm Mkao YouTube channel na Come Dagla Nwani. Come Nyiku Batenga Ambani. Give us good one one time yimtisela swilo swa So yeah guys, namuntlha dawa tlanga game alphabetically Alphabetic challenge. Alphabet challenge something Yeah. Mara sunavo alphabet A to Z. So dawa ekare ula the sentence from A tichajelana he order. That's all alphabetically. I order vulavula sentence swihlangana swi fika Z. So lava swi tivaka va tshama kana hina hi tshama yi endla challenge so so just you la ku yi endla futhi utwa yi khoma kahle kumbe ku na vanhu va tala va yi tsakelaka. So lawa ni na flour loko ujema okutota. Yo yeah. Loko ujema hakunjindla. Wanjindliwa. Yeah, or you hefemula kufana xinifu. Babe! Why makatano? Why? Itini funa kufana xinifu. Ay, wa pretela. Ngani khoma. Ai fanele khoma. Guys, so game ina ita va isungula hi ndlela leyo kwala ta kha isungula hi Ladies first. Ah, sungula mina. Ai, sungula mina. Sungula baby guys, sungula baby. Wa unga sungula kasi wala. Okay, ta sungula guys, ta sungula. Ya, sungula ngani kusho swo kutika we. Sizokutika kasi. Tusungula. Okay, asungula guys. Yes. Ai fambe hinkwenu tolo. Brian mina yiri kwika because loko va vaya lava isa lava man ungithayamanga swa ku ye helele ku. Cina laya vanhu va swi twisisa swa ku ya va fikini va ka Batenga Ambani. Demon le harina yo se hluvulela mabruku la yi tshunela yi la khoma vavasati va hina. Ava kwati ngova fana lavaya va ku eka vanhu va hina hi lano twa. Futhi na me vele a ni kwate blind loko a vonwe loko khoma wa mina ti ta vuya la no. Put money one layana ni yi ku hela mani ta ba munhu pfama lawa. Imhlolo n'wino leswi nga endleka la mi nge tshembi. Ite loko va khoma layana ni xipedi a xi la ku hinda yela nhlokweni la. Jele katsongo la ri humelelile la a ku fana khomiwe munhu. Ko ponisa hosi ata abiwini afa. La mina ni nga kona vele swo boha ni khongela xikhongelo xa me xa tirha. Mara hi lamuleni zami kulamula la mativa. Na mina vele la ni fike ni nghenelela nguma swa kyase swi ku na didin'wana tota mina yele ni nge yi ngheni. Fika layani a va pfuka. Phela leswi swi nga endlisa swo vele swi suke nga ku i jokinyana so. Queen nsati ya damani ana yona yi nga rati kahle la nhlokweni. Ri fike la nga ku ri endlanyana swin'wana swa ka swi nga twiseki kahle mina leri fanele ri penga. Sorry ri byela munhu wa koka ra ko u kwate ku kwata. Timhaka ta kona. U te loko a la ku hlamusela layani munhu wa ya a nga la note. Vula nakambe leswi nga endlisa swona ni na me ni chavini le. Wena mina vele a ni nga ha ri na mhaka na swona loko va nga ta za va ni ba na mina. Xihahampfhuka ni xi vona xi ba xihaha xi ya le moyeni le timhaka ti ri la hansi la no. Yi twa yi nga ri hi ngo copa hi rekere. Zaza ri ri kwihi? Zanele na yena timhaka ta kahle. Okay guys, mara ri fanele ku tote flower na kun'wana nga jema. Kan'we ntsena we tota ka two. So Ni tivi swa ku nje. i twa ta jemi. A fikanga la. Wa fika ku La ka leswi. tota kan'we. Se ya ku hi ku njeme ka. Okay guys, va ta hi totiwini tota. Ya swo boha guys ma swi tiva swilo swa ni Ta kuma mara la guys a ni ropeli nyana mara otherwise video leyo kahle yi mara o tsakisa hi ku untotini. Tsakisa hi swona mara ni tsakisa hi ku video leyo yi biwini ka. Yi biwiwa yini. Guys na khensa swinene.
Kilahlile bugintsa. Guys, ngikhensa ku va mi ve na hina ka video leyiwani khensa velela loko ri kuma ku sungula khensa loko ri khale mi ri kwala khensa still mi nga fambi tshama na hina siku na siku loko hi posta vana ni mi rete ku ma hi bukhela mi nga boreki mina baby ri kona guys mi nga rivali ku subscribe like share comment kwalani kasi baby u endla yini kasi exe wa yini mi nga ta famba mi yive tifoni guys Nganya plan wa yini kasi Nganya baby Nganya plan guys Namfistana Baby lalela Ndabula la no niksi Bisa timpam Ni boy man What a good man to Fruit man ayi ka baby sikera sweswe Guys ta famba itolela tifoni kwani Alright guys kezesne mama sisanga saso isayile okay ish yo Yeah yes pastor Mama say yeah what's so good guys can see mama sisanga bless it's time soon Waswana guys so cancel guys kuba mi chekile mna ina lanwani kenza ibele la pamanda Hey Chami wait Chami munati Chami Batengambane You are an angel to me When I run my west, come with your